Gianna, aspetta. Che ha fatto il buco? Thank you.
Thank you.
Yeah!
Grettisbeltið komið utan mittið, hvernig er tilfinningin? Hún bara góð, mjög góð. Var þetta, nú ertu búin að stefna þessu, var keppnin erfiðar í dag, heldur áttu vona? Nei, ég átti alltaf vona erfiðar í keppni og það svona og gaman að fá ásmundi í endan og svona mikið spennustig. Er ekkert erfitt að glíma þegar að spennustig er svona hátt? Jú, það mjög erfitt. Maður bara dettur út og eða svona hætt á því allavega að maður getur dettur út og gerir einhverja glóriur. Nú varstu með gamla glímukóngan kattinum, Orra Björnsson, hjálpaði það til? Já, alveg tímalaust, það hjálpaði helling til og gott að komast í svona viskubruna í þessum reynslubolta. Nú hefur þið gengið vel í vetur, erum við ekki að sjá þig koma til með að verja beltið ári? Jú, alveg hóttið, alveg klálega. Hafið það einhver áhrif að Pétur Eyþórsson Markvaldur kóngur var ekki með í dag? Nei, það bara hefði verið miklu skemmtilega að hafa hann og ná beltin á honum bókstaflega. Nú getum við kannski orðað að þú hafi verið með Pétur í vasanum í fyrra, heldur hann hafi verið hræddur og ekki þórað? Ég veit það ekki, nei, hann hefur örugglega þórað, hann er búin að vinna þetta svo oft. Hvað tekur við núna? Nú bara undirbúið sig fyrir næsta tímabil og því að það er miklu erfiðar að verja þetta heldur að ná þessi fyrst skipti, ég er alveg fullur sem það. Koma allir brjólaðar á næsta ári. Verða fleiri vopn í vopnabúrinu? Vonandi.